Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y 6 Sul wedi'r Trindod. Heno, byddwn yn cyplysu deunydd o ddydd gweddi'r byd a baratoed gan wragedd Vanuatu ar y thema adeiladwch ar sylfaen gadarn, a byddwn yn ymuno â hwy yn ein mawl angweddi. Casgliad o 80 o ynysoedd ar ffyrdd y llythyren yn ne'r môr tawel, 2000 o filltiroedd i'r dwyrain o Awstralia yw Vanuatu. Arwyddai'r y genedl honno yw y niw y safon. Cyfiawnder Crist a'i waed yn llu yw unig sail yng ngobaith i. Cyfiawnder Crist a'i waed yn llu yw unig sail fy ngobaith i. Nid ymddiried a fan fy nerf, ond yna enw a'i werf. Ar Grist a gadarn graig a saf, ar bob tir arad sydd o'n naf. Pan gyddia'r twall o chwyneb diw fe bwys a far ei ras yn y driw, ac am hob storm a thawydd cas fe angor i fydd diw pob gras. Ar Grist a gadarn graig a saf, ar bob tir arall sydd o'n naf. Cyfanod Crist a'i air a'i waed, fi'n grafftau'r am hob storm a gaid. Pan fydd fy enaid i yn wan, Crist fydd fy ngobaith i am y rhan. Ar Grist a gadarn graig a saf, ar bob tir arall sydd o'n naf. Pan sain iaryd gornar a'i ddod, anghrist yn unig rwyf am fod. Anau gyfiawnder a dim llai, ger bron a'i orsedd an ddifai. Ar Grist a gadarn graig a saf, ar bob tir arall sydd o'n naf. Os nad yw'r arglwydd yn adeiladu'r tŷ, a mae ei adeiladwyr yn gweithio'n ofer, os nad yw'r arglwydd yn gwylio'r ddinas, y mae'r gwylwyr yn effro'n ofer. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrymu iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ymai'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud.
Gan hynny, gweddiwn ar ei ddiw drigyrhau wrthym, trigyrhaed yr holl alluog ddiw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, pan dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog ddiw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd a gorau'n gwefusau, an genau a fynegad y foliant. Dyw brosiau'n canorthwyo, arglwydd braserau'n camorf. Gwogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glon, megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, Molianus fyddo enw'r arglwydd. Os yr arglwydd nid adeilada ti, offer y llafuriau adeiladwyr wrtho. Os yr arglwydd ni cheidwa ddinas, offer y gwyliau ceidwad. Offer i chwi bore godi, myned yn hwyr i gysgu, bwyta parag o fudiau, felly yr rhif fy hyn i'w anwylid. Wel y plant ydynt eti fefiaeth yr arglwydd, ei wobr ef i'w ffrwyth a groth. Fel y mae seithiau yn llaw y cadarn, felly y mae plantiau ieuenctid. Gwyn ei fyd y gŵr a lanwodd ei gawell seithau a hwynt, nis gwaradwydd i'r hwy, an yn ddiddonant ar gelanion an y porf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân. Megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Y darlleniad o lyfr Eseia, pennod 65, gan ddechrau ar yr unfed adnod ar 20. Byddant yn adeiladu tai ac yn byw ynddynt, yn plannu gwynllanoedd ac yn bwyta eu ffrwyth. Ni fydd neb yn adeiladu i arall gyfanheddu, nac yn plannu ac arall yn bwyta. Bydd fy mhobl yn byw cyhyd a choeden, am hetholedig yn llwyr fwynhau
gwaith ei dwylo. Ni fyddant yn llyfurion ofer nac yn magu plant i drallod. Cenhedlaeth a fendithiwyd gan yr arglwydd ydynt. Hwy a'i hepil hefyd. Byddaf yn ei hateb cyn iddynt alw, ac yn ei gwrando wrth iddynt lefaru. Bydd y blaidd a'r oen yn cydbori, a'r llew yn bwyta gwair fel ich, a llwch fydd bwyd y sarff. Ni wnant ddrwg na difrod yn fy holl fynydd sanctaidd, medd yr arglwydd. Fel hyn y dywed yr arglwydd, y nefoedd yw fy ngorsedd a'r ddeiar fy nhroedfainc. Ple felly y codwch di i mi, a phle y cafan i orffwys? Fy llaw i a wnaeth y pethau hyn i gyd, a'r eiddo fi yw pob peth, medd yr arglwydd. Ond fe edrychaf ar y trian, yr un o ysbryd gostyngedig, ac sy'n parchu fy ngair. Yma terfyn y llys gyntaf.
Darlleniad o'r 7 benod o'r Efengyl yn ôl Matthew, adnodau 24 hyd at 29. Y ddwy sylfaen. Bob un felly sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof ac yn ei gwneud, fe'i cyffaelebu'r un call, a adeiladodd ei dŷ ar y graig. Disgynodd y glaw a daeth y llifogydd, a chwythodd gwyntoedd a tharo yn erbyn y tŷ hwnnw, ond ni syrthiodd, am ei fod wedi ei sylfaenu ar y graig. A phob un sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof, a heb ei gwneud, fe'i cyffaelebu'r un ffôl, a adeiladodd ei dŷ ar y tywod. A disgynodd y glaw a daeth y llifogydd, a chwythodd y gwyntoedd a tharo yn erbyn y tŷ hwnnw, ac fe syrthiodd. A dirfawr oedd ei gwymp. Pan orffennodd Iesu lefaru'r geiriau hyn, synodd y tyrfaoedd at yr hyn yr oedd yn ei ddysgu, oherwydd yr oedd yn ei dysgu fel un a gael dirdod ganddo, ac nid fel ei hysgrifenyddion. Yma y terfyn y llys. Yr awr hon arglwydd y goll hangyd a pas, mewn tangnefedd anod y hair, canys fallhagau da welodd, da iachawd wriaeth. Yr hon a paratoes, ger bron wyneb ar holl pobl, i fod yn oleuni oleu o'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i bobl Israel. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a deiar, ac yn Iesu Grist ein fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys lân Gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Christ drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Oen tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd enw, deled y dair nos, gwneler dewallus, megis yn y nef, felly
bainyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddau wnin ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhau'n calonau, ac adnewad ysbryd yn iawn o'n mewn. O arglwydd sydd bob amser yn canorthwyo a llawedraeth i'r rhai yr wyt yn ei maithrin yn dy ddilys ofn ath gariad, cadw ni yn nodded yr agluniaeth aionis, a pharin i ofni a charin ddibaid denw bendigedig, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, Dyrwydd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Gole ein tywyllwch ac olygwn i ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Wrth i ni baratoi weddio dros bobl Vanuatu heno, gadewch i ni yn gyntaf wrando'r brofiadau rhai o drigolion yr ynysoedd, a'r heriau sydd yn ei hwynebu. Dyma hanes a phrofiad merch o'r enw Reto, dywedodd, yr ail 8 blentyn ydw i, gadewes yr ysgol ar derfyn blwyddyn 6, oherwydd nid oedd arian ar gael i barhau fy addysg. Cafodd fy mrawd hynaf addysg, ond nid fi oherwydd mai fi oedd yr ail blentyn ac yn ferch. Un dwyrnod clywais am ddosbarth gwynio ar gyfer merched mewn canolfan leol. Gwnes gais a chefais fy nerbyn, ond nid oedd gan fy nhad arian i dalu'r ffïoedd. Roeddwn yn ddigalon, ond nid oedd gennyf arian i dalu am fy astudiaethau. Ond roeddwn yn gwir ddymuno ehangu fy addysg, ond nid oedd cyfle o fewn y drefn addysg ffurfiol. Yna edrychais i gyfeiriad yr eglwys i gyflawni fy neheuad i ddysgu. Ymunais ar grŵp ieuenctid, mynychais astudiaethau Beiblaidd ac yn ddiweddarach ymunais â gweinidogaeth merched, gyda'n penderfyniad am ffydd yn yw gan fyddais ffyrdd i addysgu fy hun a chanfod sgiliau i ennill bywoliaeth i ddarparu ar gyfer fy nheulu. Gwnaeth merched eraill yr un peth. A dyma hanes a phrofiad mothi, dywedodd,
Cafodd fy mrawd bach y minnau'n dwy'n i fyny mewn cartref i'n rhiant. Pan ail briododd fy mam, gadawodd ni gyda thad cu a mam gi. Wedi'n had ail briodi, eithom i fyw gyda'i deulu newydd. Pan roddodd ein llusfa menedigaeth i'w phlant, newidiodd ei hagwedd tuag atom yn llwyr. Oherwydd bod mwy o blant i'w bwydo a'r tŷ yn rhy fach i bawb, gorfodwyd fi chwilio am fy mwyd fy hun ar y stryd a chysgu mewn cwt ger y tŷ. Roedd gen i sach yn blanced i'm cadw rhag oerfel. Cyfarbyddais a Christionogion a ddywedodd wrthyf fod Duw yn fy ngharu. Credwn os nad oedd fy nheulu yn barod i'm cysgodi, y byddai Duw yn gofalu amdanof. Boed i bob un gael rwle i'w alw'n gartref. Nid yw addysg yn orfodol nac yn rhad ac yn ddim yn Vanuatu, ac ni all y mwyafrif o'i deuluoedd ond fforddio addysgu eu plentyn cyntafynedig ac mae bechgyn yn cael blaenoriaeth. Mae trais corfforol a neu rhywiol yn effeithio ar tua 60% o ferched a gynethod, ac mae prinder dŵr yfed diogel, ac mae stormydd trofanol yn fynych yn difetha'r cnydau. Felly, gan gadw yn ein meddyliau hanes bywydau reto a mothi a'r amryw heriau sy'n wynebu pobl Vanuatu, gadewch i ni ymuno mewn gweddi. Dragwyddol Dduw, ar ba un y saif Vanuatu, cynorthwya ni sefyll dros heddwch yn ein teuluoedd a'n gwledydd. Cyflwynwn arweinyddion a phobl Vanuatu i ddwylo doeth. Dymunwn sefyll i fyny yn erbyn y grymoedd anghyfiawn sy'n bresennol yn ein gwledydd. Dyroen i'r awdurdod hwn dros ein hynysoedd a'n gwledydd. Gweddiwn y cawn fyw'n gytun mewn undod, cariad a heddwch yng nghyd-destun amrywiaeth ethnig a diwylliant fel Vanuatu, a sawl man arall yn ein byd. Clyma ni'n un mewn cariad, heddwch a llawenydd. Gweddiwn dros ferched ifanc Vanuatu, sy'n chwilio am waith a phwrpas, yn enwedig yr rhai sy'n symud i'r trefi a'r dinasoedd, oddi wrth deulu a chyfeillion, yn gobeithio am fywyd gwell. Boed iddynt ddatblygu'r sgiliau angenrheidiol i ganfod gwaith, byw'n ddoeth, a gwireddu breuddwydion. Gweddiwn dros blant Vanuatu, na chant gyfle i fynychu ysgol, a rhai ar y strydoedd sy'n teimlo'n ddigariad a gwrthodedig. Boed iddynt ganfod cysgod a lluniaeth yn eu cymunedau, yng nghôl Duw. Boed iddynt ddod drwy eraill i wybod am ac ymddiried yng nghariad Duw. Cofiwn am bobl mewn lleoedd sy'n agored i drychinebau naturiol, peryglon, seiclonau, corwyntoedd a llosg fynyddoedd. Oll alluog Dduw, am ddiffyn gymunedau rhag trychinebau a dioddefaint, i a cha eneidiau'r bobl a phar iddynt deimlo dy gariad. Gweddiwn dros gymuned Gristionogol Vanuatu, boed iddynt lwyddo i estyn cyfiawnder a chariad Duw tuag at bawb. Boed iddynt fod yn esiampl fyw o gymuned wedi ei hadeiladu ar sylfaen gadarn Crist. Boed i'n bywydau gael ei hadeiladu ar sylfaen gadarn, yn yw y safon. Dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll byth bythoedd. Amen.
geiriad anafohef, I fifhau o holl o'r chmanion y ddaw ar y ddaiar fel o neb. Disgynodd y glaw a daeth y llifogydd, a chwythodd y gwyntoedd a tharo yn erbyn y tŷ hwnnw, ond ni syrthiodd am ei fod wedi sylfaenu ar y graig. Y 5 adnod ar 20 o'r 7fed bennod o'r Efengil yn ôl Sant Matthew. Dewis thema gwragedd Vanuatu ar gyfer dydd gweddi'r byd eleni yw adeiladwch ar y sylfaen. Mae'n thema sy'n seiliedig ar ddameg Iesu, y ddwy sylfaen, a Iesu yn gosod y dewis sydd, naill ai adeiladu ar y tywod neu adeiladu ar y graig. Mae'n ddameg sy'n hen gyfarwydd I ni, sy'n llawn synwyr cyffredin a doethineb ymarferol. Mae'r naill yn sylfaen gadarn, mae'r llall yn sylfaen simsan. Mae'r naill yn anodd I adeiladu arni, mae'r llall yn hawdd ei adeiladu arni. Weddol hawdd yw cloddio sylfaen mewn deiar dywodlyd, I gymharu â cheisio cloddio sylfaen mewn deiar creigiog. Ond yn haws, nid yw'r tŷ sydd wedi adeiladu ar y tywod yn gallu sefyll yn hir. Mae'n syrthio yn ystod y storm gyntaf a dirfawr yw ei gwymp. Fel y gwyddom y mae cael sylfaen gadarn yn bwysig, y sylfaen sy'n rhoi cydernid i'r adeilad cyfan. Nid oes neb yn dechrau adeiladu tŷ trwy adeiladu'r to yn gyntaf, mae'n rhaid gweithio'r gwaelod I fyny. Ac mae hynny'n wir nid yn unig ar gyfer adeiladau, ond hefyd ar gyfer ein bywydau ni hefyd. Beth yw diben addysg dda, ond rhoi sylfaen gadarn I bobl ddeall y byd o'i hamgylch a dysgu meddwl a resymu drostynt eu hunain. Beth yw diben gwersi gyrru car, ond rhoi sylfaen gadarn I bob gyrrwr, fel y gallai gyrru'n ddiogel. I'r rhai sy'n mwynhau ymarfer corff, beth yw'r holl ddiben o'r chwysu a gwneud i'r cyhyrau llosgi, ond I adeiladu'r cyhyrau a'r esgyrn sy'n sylfaen i'r corff. Ac wedyn wrth gwrs y mae'r sylfaen ysbrydol. Be sydd yn ein cynnal ni, yn perthynas â Duw, be sydd gennym I syrthio yn ôl arno pan ddaw gwyntoedd cryfion I fwrw yn ein herbyn. O ba le daw y cydernid I ni wrth sefyll y stormydd, o ble daw y dycnwch I ni wynebu anawsterau, ac o ba le daw gobaith I ni yn wyneb ansicrwydd. Mae tueddiad yda ni yn y gorllewin I ganolbwyntio ar y materol, I weld ein diogelwch a'n bodlonrwydd a'n hapusrwydd yn y pethau materol sydd o'n hamgylch ni neu sydd gennym. Fe welwn ein diogelwch yn y sefydliadau o'n hamgylch, ein cyfundrefn addysg neu ein cyfundrefn les neu'n gwasanaeth iechyd, ac y tychan sydd amdanynt o bryd i'w gilydd, eto fe welwn ni ei gwerth. Mae pob un yn werthfawr a diolch I Dduw amdanynt. Trwyddynt, dderbynion ein haddysg, ein diogelwch cymdeithasol a hefyd ein gofal iechyd. I nifer yr rhain yw sylfaen gymdeithas waraidd a dibynnwn lawer arnynt, ac mae'r pandemig wedi dangos yn eglur cymaint yw ein dyled iddynt. Ond pan glywwn ni am brofiadau a bywydau o wledydd eraill fel Vanuatu, lle mae'n rhaid talu am addysg, a does dim yddaf beth ar gyfundrefn les, fe gawn olwg newydd ar lle canolog ffydd, lle mae'r eglwys yn llawer mwyn flaenllaw mewn cynnig nifer o gyfleoedd ac yn gwneud llawer o waith, y byddwn ni yn y wlad hon yn disgwyl i'r gyfundrefn les ei gyflawni. Hefyd, ac mae'n bwysig nodi, mae casgliad o ynysoedd yw Vanuatu yng nghanol y môr tawel. Y tir mawr agosaf iddynt yw Awstralia sydd 2,000 o filltiroedd I ffwrdd. Mae'n wlad sydd I raddau helaeth yn gorfod bod yn hunan ddibynnol a hunan gynhaliol. Ac fel casgliad o ynysoedd yng nghanol y môr, mae'r stormydd trofannol a'r seiclonau yn dod ac yn creu dinistyr mawr.
Felly does dim yr un adeilad, does dim yr un cnwd yn gant a chant yn ddiogel o ddinistyr naturiol. Dim ond y llynedd y daeth seiclon Harold I daro'r ynysoedd hynny gan ddinistrio popeth yn ei lwybr. Mae'n anodd ddychmygu y teimlad o ail adeiladu gan wybod o fewn flwyddyn I ddwy, efallai daw storm arall I ddymchwel popeth eto. Oherwydd y mae'r syniad o sylfaen gadarn yn wahanol I ni, nid y materol sy'n sylfaen, oherwydd does dim sicrwydd y bydden wrth sefyll y stormydd nesaf. Pan nad oes modd pwyso ar y materol, mae'n rhaid chwilio am sylfaen gadarnach. Sylfaen sy'n cynnal pan ddaw y gwyntoedd, pan ddaw y glaw, sylfaen sy'n rhoi gobaith, sylfaen sy'n rhoi cadernid, nid cadernid allanol, ond cadernid mewnol. Tŷ sydd wedi ei adeiladu ar y graig, a'r graig honno yw ffydd y niw a welwn ni yng Nghrist Iesu. Ac wrth I ni ystyried thema gwragedd Vanuatu, cawn ein herio ganddynt I ofyn ohono mae'n hunain, a dim wedi adeiladu ein bywydau ar y sylfaen gadarn. Pan mae popeth o'n hamgylch yn newid, pan mae popeth o'n hamgylch yn teimlo'n ansicr, a dim yn dal gafael yn yr un sydd yn ddigyfnewid, yr un sy'n gallu dal y pwysau I gyd, sef Iesu Grist. Mae dameg am y ddwy sylfaen yn dod ar ddiwedd y bregeth ar y mynydd, ac mae'r ddameg yn gweithio fel diweddglo i'r bregeth, gyda Iesu'n dweud pob un felly sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddo ac yn ei gwneud, fe ceffylybyr i'r un call, a adeiladodd ei dŷ ar y graig. Wrth gwrs, mae'n cymryd ymdrech ac egni. Mae'n cymryd chwys a llafur I adeiladu ar y graig. Ac yn yr un modd mae'n cymryd ymdrech I adeiladu ein bywydau ar y sylfaen gadarn Iesu Grist. Oherwydd nid gwrando ar y geiriau yw ein gwaith yn unig, ond ei gwneud hefyd. Oherwydd beth yw ffydd? Yn y gorllewin yn ymlach na pheidio, da ni'n ystyried ffydd fel rhywbeth deallusol, rhywbeth sydd yn digwydd yn y meddwl, yn y pen. Ond na, mae mwy ffydd a chrefydd na'r deall. A chawn ein hatgoffa heno gan Gristionogion Vanuatu o bwysigrwydd byw ein ffydd. Cawn ein galw I fyw ein ffydd, nid I dreulio ein hamser yn pendroni am ein ffydd. Bwrw ati a gwneud sy'n cryfhau ffydd. Caru ein cydddyn sy'n adeiladu ar y sylfaen gadarn, gweddio sy'n adeiladu ar y sylfaen gadarn, bod yn oleuni a halen I eraill sy'n adeiladu ar y sylfaen gadarn. Byw y ffydd sy'n adeiladu ar y sylfaen gadarn. Ydy, mae'n cymryd gwaith ac ymdrech, ond mae'r hyn a adeiladur ar y sylfaen gadarn yn para, ac fel tŷ y dyn adeiladodd ar y graig, mae'n sefyll pan ddaw y stormydd I daro yn ei erbyn. Wrth edrych ar faner Vanuatu, fe welwch chi'r siap lliw yn felyn, ac mae'r siap yn cynrychioli ffurfiant yr ynysoedd, ac mae'r lliw melyn yn cynrychioli goleuni'r Efengil sy'n llywyrchu trwy'r ynysoedd. Ond mae goleuni'r Efengil ond yn llywyrchu pan yr ydym yn byw y ffydd, pan mae'n ffydd ni yn taflu goleuni tyner I wasgaru'r tywyllwch I rhywun arall, a goleuni cariad a charedigrwydd, cymwynas a gofal. Ac mae Cristionogion Vanuatu wedi gwneud cymwynas I ni ac i'r Eglwys fyd-eang, trwy hoelio ein meddyliau ar y sylfaen gadarn, ac yn ein herio ni I fyw ein ffydd ac I adeiladu ein bywydau nid ar sylfaen tywodlyd pethau materol sydd yma heddiw ac yfori yn cael ei daflu I ffwrdd, ond ar ffydd yng Nghrist Iesu, ffydd sy'n ffordd o fyw wrth I ni droi yr hyn a wrandawwn arno yn weithredoedd lles I eraill. Arwyddai'r Vanuatu yw yn yw y safwn. Mae Duw yn sylfaen gadarn, sylfaen
ansymudadwy. Pan mae popeth arall yn newid ac yn symud o'n cwmpas, y mae Duw yn aros yn gadarn. Ac os adeiladwn ein bywydau arno fe yng Nghrist Iesu, yna nid oes gennym ddim i'w ofni, oherwydd yr ydym yn adeiladu ein bywydau ar dir cadarn, ar y craig, a all ein dal ni'n gadarn ym mhob rhyw storm. Amen. Gweddiwn am fendith Duw. Croesawwn bresenoldeb Duw ynom a chyda ni. Gadewch i Dduw eich arwain, eich tywys, eich adferchwi ac iachau eich cenedl. Gwneler ewyllus Duw yn eich tŷ, megis yn y nefoedd. A bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.